Minu kõrval istub mees, kes on finantsmaailmas, investeerimismaailmas toimetanud 20+ aastat. Ta on töötanud ka panganduses ja juba noorelt alustas investeerimist. Ütles mulle ka, et tegelikult natuke oleks võinud varem alustada. Tarvo Vaarmets ning videosilla vahendusel on meiega neiu, kes on sotsiaalmeedias väga aktiivne, aga lisaks sellele ka töötab ja õpib Kopenhaagenis. Ja kohe saab ka rääkida täpsemalt, mis ta seal teeb. Katriin Huttunen. Tere, Katriin. Tere. Ja tere sulle, Tarvo. Ja, tere. Meie teemaks on täna siis, et mida soovitaksin oma praeguste teadmiste juures tänastele tööellu astujatele. Et tööellu astumine on selline suur samm noorte jaoks, eks ole. Ja kui teie korra mõtlete, et alustame sellise nagu ajamasinaga, et kui teie mõtlete, et te läheksite tagasi selles hetke, kui te seda valiku võidite tegema ja tööellu astuma. Ja kui te võtate tänased teadmised, mis teil täna on ja kogemused, siis mida te teeksite teistmoodi, mida te teeksite samamoodi? Ma alustame näiteks sinust, Katriin. Võib-olla intro või sissejuhatuseks öelda, et ma töötan Vestases, mis on tuuleturbiinide tootja. See on Taani firma ja see on maailma kõige jätkusuutlikum firma ja see on maailma tuulemaailmas juhtiv firma. Ja ma olen nende digitoote disaini juht, mis tähendab, et ma juhin nende veebiplatvormide disaini arendust. Ja ma olen 23. Miks ma üldse selle välja toon, et kui vanem olen, on sellepärast, et mida ma tegin, kui ma olin noor, et need sammud ma tegelikult teeksin need täpselt samamoodi, mis aitasid mul siia jõuda ja mis aitasid mul väga ägedaid väljakutseid saada karjäärialaselt. Ja esimene, mis ma teeks samamoodi, on mentorlus, sest mentor aitab vähem ämbreid kolistada. Ja see on mind tohutult palju aidanud. Mul on olnud enda valdkonnas väga tugevad mentorid, kellel on minust 20 aastat varem kogemust. Ja siis, kui ei ole kindlat karjäärisihti, siis ma leiaks töökoha, kus on väga targad ja kogenud inimesed, et jällegi saaks seda mentorlust, kes aitaks oskusi arendada, sest mina ei teadnud, et mu töökoht eksisteerib, kuni ma hakkasin selles valdkonnas tööle. Ehk mul ei olnud tegelikult õrna et selline töö on olemas, kui ma olin gümnaasiumis näiteks. Ja siis ma võtsin olla eesmärgiks oma valdkonna tegija, sest kõik on õpitav. Ja just see kõik on õpitav osa on palju tähtsam siin, sest on väga palju inimesi, kes panustavad ainult nii palju kui vaja, aga kui sa juba 1% rohkem iseennast arendad, siis see on väga kasulik. Ja teisiti ma teeks seda, et imposter sündroomi tundmine oli väga suur asi, millega mina alguses tegelesin, eriti oma vanuse pärast, sest ma kartsin, et inimesed ei võta mind tõsiselt. Aga selle tundmine, ma olen seda teistpidi hakanud mõtlema, et selle tundmine viitab hoopis potentsiaalile, mida teised minus näevad, aga mida mina endas ei näe. Ehk siis see on tegelikult see, kuhu poole ma peaksin liikuma, kui ma tunnen seda teeskleja sündroomi, vist on eesti keeles õige nimi. Ja siis jällegi ülemuse kohta, et nõrk ülemus paneb töötajad nõrgana tundma, mis on ka seotud selle mentorlusega, et kui sul ei ole kedagi, kes sind tegelikult aitab, siis on väga raske ise kuhugi jõuda. Ja ma olen ka läbi põlenud ja seda ma teeks teisiti, et ma märkaks neid viiteid. Aitäh sulle, Katriin. Tarvo, kõigepealt ka võib-olla inimestele, kes sind ei tunne, võib-olla lühike sissejuhatus, millega sa tegeled ja kes sa oled, ja siis liigume ka selle sama küsimuse juurde. Ja, nimi Tarvo Vaarmets ja oma erialalt olen siis rahanduse erialalt. Olen ka majandusteadlane, rahandusdoktor, doktorikraadiga rahandusekspert. Ja investeerinud üle 20 aasta juba. Ja nüüd, ütleme siis viimastel aastatel, kuigi kogu aeg on see mulle juba keskkoolist saadik meeldinud, katsetan siis sellist tekstiloomet või avastan endas sükest väikest kirjanikku praegu, et natuke suundun nagu selles suunas ka. Aga küsimus juurde nüüd, et üks asi, mida ma võib öelda kahetsen, et mida ma ei teinud,
on selline teadlik lähenemine nii tööalaselt kui üldse elule, et kui ma ütleme siis 20-ndates või keskkoolis, et enda jaoks teha nagu nii-öelda siis plaan või eesmärk, et Katriin ka viitas siin, et võiks selline eesmärk olla, et siht, eks, ja seda mina ei teinud, et oleks nagu tööalaselt ka, et kuhu ma tahan jõuda ja kuidas ma sinna jõuan, eks, et selline isegi võib kirja panna selle, võiks kirja panna, et nii-öelda tööalaselt on, et tõesti, et kas tahta kuhugi juhiks, ma ei tea, uueks Elon Muskiks, mis iganes või siis näiteks mina olen jõudnud lõpuks selleni, et ma ei taha juht olla, et ma tahangi olla selline väga hea ekspert ja see sobib mulle, eks, et see enda jaoks läbi mõelda tööalaselt ja muidu ausalt eraeluliselt ka tegelikult võib endale selle plaani paika tahta, et millist elu üldse tahta. Ja üks asi, mida mulle tundub, et mida ma tein õieti on, et olen maganud iga öösel ikkagi piisavalt palju, et ma arvan, et see on üks tähtis, et Katriin siin viitis natuke, et läbipõlemine ja see ka, et sellest nagu hoiduda, siis üks hea trikk on see, et öösiti magada, et ma arvan, see on nagu mul hästi välja tulnud algusest peale. See on väga hea. Mina mäletan, kui investeerimisest rääkida ja magamisest, siis alguses, kui mina tegin oma esimesed tehingud jällegi niisuguse noore ullikesena, siis mina ei saanud hästi magada, sellepärast et mul oli pidev stress, et kas minu see investeering nüüd tõuseb või langeb, eks ole. Et see on ka kindlasti üks pikaajalise investeerimise ju minu arvates vähemalt selliseid mõtteid või eesmärke ka, et sa ei peaks stressama, et see meelerahu selle juures on ka niivõrd oluline aspekt. Korra veel sellel teemal peatudes, Katriin, kuna Tarvo mainis, sina ka mainisid seda läbipõlemist ja võib-olla sinna saab siduda ka selle eesmärgistatuse, et kuidas sa selle läbipõlemisega siis nii-öelda, kuidas sa sellest üle oled saanud ja mil määral siis selline kindel eesmärgistamine on aidanud seda läbipõlemist vältida? Ma sain sellest niimoodi üle, et kui ma ärkasin hommikul üles ja olin 8 tundi maganud, just nagu sa mainisid, siis ma olin uhke enda üle ja see oli juba hea päev. Ja ükskõik, mis ma siis edasi tegin, ma olin juba enda üle uhke, ehk siis kui ma lihtsalt sõin hästi ja tegin trenni, ma olin juba rahul endaga, isegi kui ma ei teinud mitte midagi muud, sest et ma lahkusin töölt sellepärast, et oma stressitaset vähendada. Ja ma tegin tervislikke rutiine, üritasin aru saada, mis mulle meeldib väljaspool tööd. Ja siis lõpuks aeglaselt, kui ma tegin kõiki neid rutiine nii-öelda uuesti, kuidagi nagu lülitasin oma aju välja ja uuesti sisse nii-öelda restart, siis lõpuks ma jällegi tundsin ennast paremini ja ma olin vähem stressis. Ja pärast seda ma olen väga teadlikult valinud oma ülemusi, sellepärast, et ülemus määrab selle, kui suur on stressitase ja muidugi töökeskkond ise ka. Ehk siis, kui ma olen märganud, et töökeskkond on väga toksiline, siis ma lähen võimalikult ruttu ära ja leian koha, kus see ei ole nii, sest on väga palju töökohti, kus on väga head ülemused ja väga hea keskkond, lihtsalt tuleb enda eest seista. Aga hea, võib-olla selle juures ka, et mis ma hästi tegin ja mõnes mõttes hästi on pensioni teema on meil ikkagi tänase päeva teema, eks, et hästi oli see, et minu jaoks oli siis muidugi tegelikult mina olen esimene, kes ei olnud kohustuslik, aga ma liitusin kohe teise sambaga. Aga mis halvasti läks, oli see, et liitusin küll, aga ma ei saanud aru, mis fond mulle pandi või valiti või ma ei saanud sellest aru ja ma ausalt mitu aastat tundnud huvi ka selle vastu. Ja täna ma näen inimesi, kes küsivad mu käest või et mis mu pensionifondil viga on, et miks ei kasva üldse, et see pensionisüsteem on väga halb, et mu fond ei kasvaks. Siis ma üritan nendele kogu aeg selgitada ja natuke avardada silmi, et meie pensionisüsteem on minu hinnangul vaatamata jäänud kasvuraskustele juba päris heaks timmitud nii-öelda Eestis. Et kui pensionifond ei kasva, siis on tehtud lihtsalt halb fondivalik, ja mina ka alguses ühesõnaga tegin enese teadmata, ütleme siis halva valiku, sest sellist määrati mulle see fond, et ma nüüd tagasi minnes ajamasinaga, siis ma süveneksin natuke rohkem sellesse pensionisüsteemi, sellesse samba valikusse, uuriksin selle samba kohta, teise samba kohta, ehk siis selle fondi kohta, mis fondi ma sealt valin ja miks ma selle fondi valin.
täna jah, et ilmselt päeva peale tuleb juttu, aga üldiselt teadusuuringute järgi ka on selline indeksfond, madalate tasudega indeksfond on hea valik. Minu ajal seda küll valida ei saanud, aga praegu saab, et eks kui ma praegu tööle asuks, siis ma valiks teisest sambast ühe indeksfondi ja ma oleks saaksin olla päris piisavalt kindel, et see fond kasvab siis mõõdukas tempos ja piisavalt heas tempos, mitte ei oleks siis, ma ei peaks nugrutsema selle üle, et mu fond ei kasva, eks. Tarvo, see on kõik õige, mis sa räägid, aga mina praegu üritan panna ennast näiteks noore inimese perspektiivi, kes siis kuulab meid ja mõtleb, et ei no tore küll, aga nagu no mul ei ole huvi, ma ei viitsi lihtsalt. Et noh, pension jah, okei, tore, aga noh, see on ju nii, ma ei tea, see on nii kauge tulevik. Ma tahan praegu elada, eks ole. Et ma ja sellega seonduvalt nagu tahakski sinult, sa oled ülikoolis oled õpetanud ka, et sinult uurida praegu, et kuidas sina tajud seda praegu Eesti noorte suhtumist pensionisse, pensionifondide valikusse, kas huvi on olemas ja kas see nii-öelda arusaam, et tegu on olulise teemaga, on ka olemas või on seal väga palju nii-öelda vajakajäämisi? No, mul jah mingit sellist uuringute andmeid siin taga ei ole, aga mu tunnetus on see, et üldine selline teadlikkus on ikkagi natuke suurenenud. No, pluss selle pealt juba arvan seda, et lihtsalt statistiliselt on Eestis palju rohkem inimesi, kes investeerivad. Ma näen noori, kellel on selle vastu huvi, eks, et pensionisüsteem, fondi, see on ka üks viis, kuidas siis raha investeerida, eks, et see viitab sellele, et tänased noored võiks olla teadlikumad kui ma arvan paarkümmend aastat tagasi. Aga ma saan sellest mõtteviisist ka aru, et see pension on nii kaugel, kus siis mina ei mõelnud nii. Ma hakkasin teadlikult peaaegu kohe või ma sain aru sellest, et üks hetk see pensioniaeg tuleb ja selleks tuleb kohe valmistuma hakata. Aga ma saan sellest mõtteviisist enam aru, eks, et see tõesti tundub kaugel. Aga need kõik kauged hetked mingil hetkel ikkagi jõuavad kohale, et võib-olla kui sa käisid 3. klassis, siis mõtlesid, et see põhikooli lõpp on jube kaugel või gümnaasiumi lõpetamine, et see on nii kaugel, et ma ei jõua kunagi sinna. Aga üks hetk ikka jõudsid, eks, et pensioniga on sama asi, et üks hetk ikka oled pensionär ja selleks tasub kohe hakata valmistuma. Katriin, ma küsin korra sinult personaalselt, et mis sinu suhtumine just pensioni jaoks kogumise suhtes on, et kui oluliseks sa seda pead ja kas sa mõtled juba praegu oma pensioni peale? Ma pean seda oluliseks, aga ma olen ka üsna ratsionaalne selle osas, et riik teeb igasuguseid otsuseid ja poliitika on väga sõltuv sellest, mis majanduses toimub ja samas, mis iga erakond tahab kellelegi meeldida. Ehk siis ma olen mõelnud pigem seda, et isegi kui ma seda pensionit ei saa või ma saan selle väga-väga hilja, palju hiljem, kui praegu inimesed saavad, et oleks mul piisavalt vahendid, et ise hakkama saada. Sest et siis see pension on justkui nagu tore kingitus, mitte kingitus, aga lisad riigi poolt sellele, mis ma ise olen teinud. Ehk siis ma investeerin ja samamoodi indeksfondid, ETF-id, see ei ole finantssoovitus, aga lihtsalt see on see, mida mina teen. Ja üks põhjus ka, miks mina seda teen, on... Võiks olla finantssoovitus, väga hea soovitus. Aga põhjus, miks ma seda teen, on ka sellepärast, et ma töötan Taanis ja jällegi kolides teise riiki, ma pidin ennast nüüd kurssi viima uue riigi, kuidas siin pension toimib, kuidas siin maksud toimivad, ehk siis jällegi tegelikult isegi kui huvi ei ole ja tundub üliigav, siis see on väga tark ennast kurssi viia, kuidas need asjad käivad, kas meil natukene, et sa peaksid või teaksid neid baasasju või siis lähed inimese juurde, keda sa tõesti usaldad, kelle puhul sa tead, et tal on selleks teadmised ja siis natukene inspireerud sealt. Ja kui ma tohin täiendada, et Katriiniga väga nõus, et mina teen sama asja ka, et lisaks pensionisüsteemile, fondidele investeerin ise ka ja kindlasti poliitilised otsused ka mõjutavad. Me oleme natuke näinud neid ka siin teise samba puhul ka ja nii edasi, et
et muidugi, et tasub ka lisaks pensionifondidele ise ka investeerida, sest et Eesti pensionisüsteemi loogika on enam-vähem see, et kõik need 3 sammast kokku annavad sulle siis umbes, ma ei tea, kas 60% umbes eelnevast palgast on, et kui sa tahad natuke rohkem, et siis tasub ikkagi ise ka investeerida, see on see üldine loogika. Aga teine pool ma ikkagi tooks selle ka välja, et muidugi liiale ka ei tasu selle raha säästmise ja investeerimisega minna, et elus on palju muud ka ikkagi, et elu peab tore ka olema ja eriti noorena ma ütleks, et minu üks asi jälle, mis ma ütleme siis teistmoodi teeks, on see, et ma ei oleks nii palju säästnud selles mõttes, et alguses, kui ma tööle lähen, siis ma arusaadavalt sissetulek üsna väike, et palk on väike ja see sääst, mis ma saan kõrvale panna, on üsna väike ja selle efekt ma olen välja arvutanud minu praegusele jõukusele on ikkagi, ühesõnaga on üsna väike, eks, et pigem tasuks keskenduda sellele, et ennast arendada, täiendada, saada nii-öelda paremat sissetulekut ja siis juba on juba palju lihtsam seda säästmist ka teha, et esialgu see säästmine on väga hea harjumuse tekitamise mõttes, aga nii nagu mina tegin, et põhimõtteliselt lugesin igat eurot, selle ajal krooni, ütlesin mõnikord sõpradele, et kuule, et ma ei tule sinna, ma ei tea, uut aastat sinuga veetma sinna toredasse metsamajja, kus on hästi lõbus olla, sest ma pean sellest maksma midagi, eks, et see ei ole see, mida peaks tegema. Vaatad arvu, kus sa nüüd täna oled, eks ole. Ja, aga ma ütlen, ma oleks samas kohas enam-vähem, aga ma oleks võinud teha neid asju ka, et palju rohkem nii-öelda elu ka nautida või et seda elu mõnu tunda rohkem, et see Tarvo, aitäh sulle, see kõnetab mind väga sellepärast, et mina ikkagi niimoodi sarnaselt teile mõlemale ka põlve otsas niimoodi investeerimisega ikka tegelen ja minu arvates on see ka väga oluline ja siis alguses nüüd 2-3 aastat tagasi, kui ma päris teadlikult alustasin, et ma soovin nüüd pikaajalist investeerida ja lugesin raamatuid ja siis kuulasin ka, eks ole, tarkade inimeste juttu, siis minul alguses oli ka see mindset, et mina tahan nagu säästa hästi palju ja ma olin terve elu säästnud ja mul oli see mõtteviis just, et ma täpselt seda igat senti, eks ole, ma ei lähe sinna aasta lõpu peole, eks ole, et ma säästan selle mingi 3 eurot. Ja aga nagu ma ei mõelnud kordagi selle peale, et kuidas raha juurde teenida. Et minu jaoks oli, ma tahan säästuprotsenti kogu tõsta, aga neid tulude tõstmise peale ma kordagi ei mõelnud. Ja nüüd, olles iseenda tööandja, käis esinemas ja töötades ma olen aina rohkem aru saanud sellest, et kui palju need aktiivsed tulud, eks ole, ja lõpuks ka passiivsed tulud, eks ole, investeeringutest, kui palju need rolli mängivad ja määravad tegelikult selle, eks ole, kui võib-olla kiiresti või kui ka palju lihtsamalt sa saad, eks ole, mingi selle rahalise investeerimise eesmärgi endal täita. Ma korraks tahaksin veel tulla Taani juurde, Katriin, me rääkisime siin Eesti noortest korraks, praegu ka, eks ole, käivad meil rahatargad käivad mööda koole, Eesti koole, eks ole, rääkimas noortele investeerimisest. Sinu kogemus Taanis olles, kuidas sa tajud, et seal noored, sinu eakaaslased suhtuvad investeerimisse, rahatarkusesse, on see seal kuidagi arenenum, kui on Eestis vähem arenenum, kuidas sa seda tajud koha peal? Ma arvan, et siin peab mõtlema sellele, kui erinev on Taani riik Eesti riigist oma ajaloo poolest. Et Taani riik on olnud pigem väga iseseisev ja oma ajaloost sõltuvalt neil on väga palju perekondlikku vara. Ehk siis inimesed on palju rohkem finantsiliselt kindlustatud juba kui nad sünnivad. Ja see mõjutab väga palju, kuidas noored suhtuvad finantsteadmistesse, investeerimisse, ka pensionisse. Ja sellepärast ma arvan, või vähemalt mu tunnetus on see, et Taanis ei ole tegelikult nii populaarne. Vähemalt mitte noorte seas ja üks põhjus on ka see, et Taani noored alustavad oma karjääri tavaliselt peale magistrikraadi, ehk siis nad on selleks 28 tavaliselt, kuna nad teevad ka vaheaastaid. Ehk siis nad lükkavad enda nagu karjääri alustamise aastat palju hiljemaks kui Eestis. Eestis on väga normaalne, et sa alustad üsna noorelt töö tegemist kooli kõrvalt, ülikooli kõrvalt. Ehk siis minu jaoks see oli väga võõras juba alguses, et ma tahtsin minna täiskohaga tööle kooli kõrvalt näiteks. See on Eestis üsna normaalne asi või vähemalt poole kohaga. Aga siin inimesed vaatasid, et ma olen veider. Ehk siis jah, see mõtteviis on natuke teistmoodi.
Kui me räägime jälle nagu sellest teemast, mis meil see suurem teema sel diskussioonil siin on, ehk siis mida tänastele tööellu astujatele soovitada, eks ole, siis me elame maailmas, kus meil on uued tehnoloogiad, me saame kõik informatsioon on meil kättesaadav ja küsimus nagu suuresti on see ka, et mis oskusi teie arvates võiks noortel praegu olla, kui nad tööturule lähevad. Ja enne kui ma lasen teile vastata, see oli tore, ma olin paar päeva tagasi oma vanaemal külas ja mul olid need küsimused käis ja ma küsisin talt ka, et vanaema, mis sina arvad? Ja vanaema on 83, kui ma ei eksi, ja tema ütles kohe, ilma mõtlemata ütles, et käelised tegevused. Mis on, minu arvates oli väga huvitav vastus, sellepärast me elamegi maailmas, kus on nii palju uut tehnoloogiat, eks ole, Katriin, sa töötad ka, eks ole, nagu IT-valdkonnas ja see ongi väga oluline valdkond. Ja samal ajal, eks ole, ka tegelikult nagu käelised tegevused nad on natukene seda tähtsust kuidagi kaotanud, aga praegu mulle tundub, et ka natukene toimub selline vastuliikumine, eks ole, et need muutuvad ka just natukene olulisemakski. Selle küsimuse valguses, et mis, Tarvo, et alustame sinust, et milliseid oskusi sinu arvates noortel praegu tööturul minnes vaja oleks? Ja, et lühike vastus niimoodi ka, et erinevate palgastatistika järgi ja nii edasi, et kui mõelda selles nüansis, et kust on kõrgemad palgad, eks, et siis üldiselt võiks mõelda nende reaalainete suunas, eks, et inglise keeles on hea lühend nagu STEM, et Science, Technology, Engineering ja Math, eks, et Eestis reaalained, tehnoloogia, IT, et need on ilmselt ja tänapäeval AI tuleb sisse meil, eks, et võib-olla juba seda, et kui sa AI-d oskad väga hästi ära kasutada, õiget küsimusi juba täna küsida, siis sa saad sealt, ma arvan, see on üks täna juba väga vajalik oskus, et see tehnoloogia, IT ja reaalained on need, mis eriala spetsiifiliselt, aga kui siis ma mõtlesin selle käelise oskuse poole peale ka, et minu meelest ka see ei ole ka üldse halb mõte, sest et sellises heaolu ühiskonnas, et Taanis kindlasti ka, aga Eestis ka juba on just see teenuse pool on ikkagi väga oluline ja sa võid teenida, ma arvan, väga hästi, kui sa oled hea sandtehnik näiteks, eks, et päris raske on saada endale mingit sandtehnikut ja või ma ei tea, ma olen mõnikord kutsunud omale gaasikatelt kedagi parandama, et kohalsõidutasu, ma ei tea, 30 eurot tund aega, 60 eurot ja siis keerab ühte nuppu ja küsib mu käest 100 eurot. Et mingid sellised asjad, käelised või sandtehniliselt, mis iganes, mingid puidumehed, puussepad, tegelikult väga hinnatud, et miks mitte, et kui selline on tahtmine ja huvi, aga muidu jah, niimoodi nende spetsiifiliselt reaalained ja lisaks me veel tooks üks teine pool on üks, et öeldakse kognitiivsed ja mittekognitiivsed oskused, omadused, eks, et see mittekognitiivne pool on ka päris tähtis, et või siis öelda siis iseloomuomadused lihtsamalt öeldes, et millised on see iseloomuomadused, et tänapäeval väga tähtis, ma ise ka tunnen seda, suhtlusoskus, müügioskus, avatus, enesekindlus, need asjad, neid on ka kohati ma isegi tundun, et need on isegi võib-olla olulisemad kui mingis aspektis, kui võib-olla sellised erialased teadmised, et mulle tundub, et Katriin on üks selline inimene, kes on endas arendanud just neid isikuomaduseid päris hästi või need on hästi arenenud välja, eks, et jah, see on olnud strateegiline valik ja see oleks ka üks mu soovitus, et inglise keeles tõlkena see nimetus on pehmed oskused, seda ma mõtlesin täpselt samamoodi, et tööl ükskõik mis valdkonnas sa töötad, on loo rääkimise oskus nii tähtis, sellepärast et teised peavad aru saama, mida sa teed ja miks sa seda teed. Ja kui sa ei oska seda seletada, siis on väga keeruline ennast tõestada või kuhugi jõuda. Ja ma arvan, et pehmete oskuste juures on tähtis ka see, et inimesed oskaksid teiste inimestega tiimis töötada, kuidas teisi üles tõsta, ehk siis mitte mina, vaid tiimi perspektiivist vaadata asju, kuidas anda väärtuslikku tagasiside, et need on sellised asjad, mida ükskõik mis eluvaldkonnas on vaja, ükskõik mis huvid on. Ja samamoodi olla paindlik ja elukestev õppija või olla huvitatud ümberõppimisest, sest tänapäeva maailmas peab olema oskus uusi võimalusi kiirelt rakendada, nagu näiteks nüüd see AI, et väga kiiresti aru saada, kuidas see töötab, kuidas ma sellest kasu saan, mis on selle positiivsed pooled, mis on selle negatiivsed pooled, mis on selle eetilised pooled.
Et see tuleb väga palju kasuks, kui sul on siuke uudishimu ja paindlikkus. Ja ma ütleks ka, et ma olen õppinud majandust, et majandusteadmised ja finantsteadmised on väga palju aidanud, sellepärast et kuigi ma töötan IT-s, siis esiteks, isegi kui sa ise ei ole huvitatud matemaatikast ja STEM erialadest, siis STEM erialade firmadesse või valdkondadesse on võimalik tööle minna ka läbi nende pehmete oskuste, olles siis näiteks juht. Või et selleks ei pea olema ise programmeerija. Mina ei ole programmeerija, kuigi ma õppisin seda natuke ülikoolis üks hetk, aga kõik töökohad kokkuvõttes sõltuvad ettevõtte finantsidest ja sellepärast on tark teada natuke finantsmaailmast ja kõik firmad on sõltuvad majandusest ja sellepärast on tark teada majandusest ja nende teadmistega saab ükskõik mis eluvaldkonnas edukas olla, ükskõik kuhu maailm liigub ja ma olen nõus, et need baastöökohad on tegelikult kui me vaadate minu karjääri tagasi, siis need töökohad, kus mul on olnud kõige rohkem võimalusi ennast arendada ja kus on samas ka olnud palga mõttes kõige kasulikumad, on need töökohad, mis alguses ei kõla väga atraktiivselt. Aga tegelikult see on see, kuidas maailm toimib. Tuuleturbiinid, roheenergia, see on see, kuidas tegelikult mida on vaja maailmas. Ja see võib-olla ei kõla nii, ma ei tea, eriliselt kui näiteks moemaailmas töötamine, kus ma kunagi töötasin, aga moemaailmas töötamine oli hoopis teine kogemus kui ja hoopis võib-olla tänapäeva maailma mõttes see ei ole kõige keskkonnahoidev industry või valdkond, kui seal oleneb firmast muidugi. Ja võib-olla üks mõte veel, et kui mõelda, et jätkata seda mõtet, et keda nagu vaja on või mida puudu on, siis kindlasti üks erialaga, ma arvan, et just sellises vananemas ühiskonnast võiks olla ka arstid, eks arstiteadus ka, et mida rohkem vanu inimesi, seda rohkem võib-olla seda tervise tuge on vaja, eks, et ja tegelikult Eestis me ka näeme, et arste on puudu, eks, et kindlasti on ka üks valdkond, kui see pakub huvi selline asi, eks, et see kuhu suunda võib-olla mõelda. Korra on käinud meil läbi termin tehisintellekt ja chat GPT siit vestlusest ka. Selles valguses, või selles olukorrast täna, eks ole, kus meil on chat GPT ja sarnased, eks ole, tooted ja platvormid, kus me saame infot nii lihtsalt kätte ja nii palju infot saame kätte, siis ma tahaks korra teilt uurida, mis roll ikkagi tänapäeva ühiskonnas ülikoolil on, et noored, kes lähevad, eks ole, tööturule, enne kui nad lähevad tööturule, tihti käib läbi mõte, et minna ülikooli ja ka mina näiteks käisin ülikoolis, hetkel küll ei tööta kuidagi sellel erialal, mis ma õppisin, aga ma arvan, et see on ka üpris tavaline nähtus tänapäeval, et minnakse midagi õppima ja siis töötatakse hiljem hoopis mingil muul erialal, eks ole, mis on ka täiesti okei. Aga ma tahaksingi, Tarvo, sina, eks ole, oled õpetad ka, eks ole, ülikoolis, et kõigepealt küsingi sinult, et milline sinu silmis ülikooli roll tänapäeva ühiskonnas ja siis just nagu noorte tööturule minemise kontekstis on? Ja, et üks roll, mis me ei räägi, on kindlasti ülikoolis see teaduse tegemine, et see on see innovatsioon ja see kõik teadus, mis tehakse ülikoolis, aga sellest me praegu ei räägi, see väga ei kõneta. Aga antud kontekstis, aga noorte seisukohast, miks seda ülikooli vaja on mõnes mõttes, et justkui saab võib-olla muud moodi ka hakkama, aga ja võibki saada muidugi, et oledki väga hea YouTuber või mõtlen, et isegi arvutimängudega võib saada väga rikkaks tänapäeval, et kui sa oskad hästi arvutiga mänge mängida, eks, et igasugused huvitavad asju on, et selles mõttes, et aga mis on keskmiselt ka teadusuuringute järgi, minul meeldib ikkagi teadlasena otsida vastuseid sellisest teadusuuringutest või analüüsidest, eks, et seal on ka, et selgelt tuuakse välja, et selge järel on see, et haridus on võiks öelda kõige võimsam, mina mõtlesin paralleeli välja, nagu sarjastatud võti, ehk siis mis tähendab, et keerab hästi palju uksi lahti, et kui mida haritum sa oled, seda tervem sa oled, põhimõtteliselt seda rikkam sa oled, seda paremad on su isiklikud suhted, seda rohkem sõpru, põhimõtteliselt kõik asjad. Et ehk siis see viitab sellele, et see ülikool, ise kui sa selle eriala ei tööta, see
suunab su mõtlemist, kuidas sa mõtled, sinu probleemi lahendamise oskusi, sinu maailmavaadet ja need teod, mida sa teed, need hakkavad mõtlemisest, eks, et ülikooli kindlasti üks suur roll on see, et sellist mõtlemist nagu paika loksutada, et mõnes mõttes, et sõltumata siis erialast, aga kindlasti ka need väga head kasulikud teadmised, mis seal saab, kindlasti see ka, eks, aga tõsi see, et sealt ülikoolis saad selle mõtlemise ja selliseid baasteadmisi, aga nii mõnikord juhtub tõesti nii, et sa lähed tööle kuhugi natuke teise kohta või töö käigus tegelikult õpid asjad alles selgeks, et ülikoolist on selline, ütleme, teoreetiline pool rohkem, et tihti, aga ikkagi see, ütleks siis teadusuuringute järgi, enda kogemuse järgi ülikool või haridus on ikkagi ülitähtis, väga tähtis kogu elu mõttes ja mitte ainult nagu töö mõttes, vaid ka muude elu aspektide mõttes, et jah, kui sa oled haritum, sa saad aru, et sul oleks vaja tervisega tegeleda, tervise peale mõelda, nii edasi. Teadusuuringute järeldused on täpselt sellised, et see haridus on ülitähtis keskmisena mõttes. Katariin, kuidas sina seda näed? Ma arvan sama selles mõttes, et ma ise ei ole üldse akadeemiline inimene ja ma alles lõpetan oma bakakraadi. Samal ajal ma teen tööd, ehk siis tegelikult keegi ei ole mitte kunagi väga spetsiifiliselt hakanud uurima, et mida ma õppisin või kus ma õppisin ja loomulikult mu töökoht väga toetab seda, et ma lõpetaks oma bakakraadi, ma teen oma lõputööd hetkel. Ja mis mind on ülikooli puhul väga palju aidanud, on samamoodi analüüsioskus, et kuigi ma töötan tegelikult ja väga paljud nendest asjadest, mida ma ülikoolis õpin, on juba asjad, mida ma olen töö juures õppinud, aga ülikool suhtub sellesse rohkem analüütilisemalt, see on vähem kallutatud, sa õpid, kui sa teed teadust või mitte, näiteks bakalaureuse tööd, lõputööd, kuidas mis on sinu enda kaalutlused erinevate teemade suhtes, et selliseid asju on väga lihtsalt kasulik õppida elus, et sa ka oskaksid tulevikus ükskõik mis töökeskkonnas ruumi lugeda ja aru saada, mis on inimeste motivatsioonid erinevate oma tegevuste taga ja nii edasi, et need on hoopis sellised asjad, mida sa võib-olla alguses ei mõtle, et sa ülikoolist saad. See on täpselt samamoodi nagu gümnaasiumis õpetakse matemaatikat ja siis inimesed mõtlevad, et miks mul seda matemaatikat on vaja, ma ei hakka kunagi neid tuletusi kasutama või võrrandeid kasutama. Ilmselt ei hakkagi, kui sa ei lähe majandust õppima, siis kasutada, aga tegelikult see on see, kuidas su aju areneb ja see on tähtis. Et selles mõttes on ülikool väga tähtis, aga kui ülikooli valitses, ma mõtleksin, et mille jaoks ma sinna lähen. Mina läksin näiteks ennast arendama, sest ma teadsin, et ma ei taha finantsidesse tööle minna. Ma lihtsalt tahtsin teada, kuidas maailm toimib. Ja siis selle suhtumisega on palju erinev minna ülikooli, sellepärast, et minu jaoks ei ole tähtis, et ma saan eksamil 100 punkti. Minu jaoks on tähtis see, et ma päriselt õpin midagi. Ja see on hoopis teine fookus. Aga samas, kui sa tahad minna selleks, et teha magistrikraadi, sinu erialal on väga vaja magistrikraadi, siis see suhtumine ülikoolis on ka hoopis teistmoodi. Et kuidas sa siis saad sinna jõuda? Et see jällegi, et sul oleks mingi plaan, miks sa seda teed, mis see sulle annab ja ka milline see ülikool on, sest mõned ülikoolid on palju praktilisemad ja teised on palju akadeemilisemad ja neil on erinevad jällegi väljundid, et rohkem välja mõelda, miks midagi teha ja mitte lihtsalt teha sellepärast, et teised teevad. Et sa ei pea minema võtma bakat ja magistrit lihtsalt sellepärast, et kõik teevad seda ja kindlasti poliitikas või finantsides, sest et ma ei tea, mina tegin seda, et ikkagi see, mis on inimeste ennast huvitab ja mis ta arvab, et tema tuleviku plaanidega läheb kokku. Oi, Katariin, väga hea oleks olnud, kui me oleks suhelnud enne minu ülikooli minekut, siis oleks nii palju lihtsam olnud. Aga tõesti, see, mis sa just praegu ütlesid ja te mõlemad mainisite, see on niivõrd oluline. Mina ütlen ausalt, käisin ülikoolis, ma küll ei kahetse midagi, kõik oli väga super, aga mina tõesti läksin ülikooli sellepärast, et tuli minna. Eks ole, et ma ei läinud sinna kuidagi nagu maailma avastama ja kui ma täpselt nagu sa ütlesid, Katariin, kui minna just sellise mindsetiga, siis on tegelikult nagu niivõrd palju lihtsam ja avanevad mingid hoopis uued uksed. Et mina just pigem olin selle mindsetiga, et mina pean nüüd selle eksami saama, eks ole, siin 100 punkti ja mina olen nüüd nagu tubli õpilane. Aga mis siis nagu milleks, eks ole, et sellele küsimusele mina nagu ei osanud tol hetkel tegelikult vastata. Neil on mõned küsimused tulnud ka publikult just siis selle spetsiifiliselt pensioni teemal ja kogumise osas.
Üks vaataja meil küsib näiteks, et kui mitu korda peab olema valmis elus asju ümber mõtlema nii pensioni kui töötamise eriala osas? Nojah, väga individuaalne küsimus, et erinevalt inimesest, et ei pruugi peaaegu üldse olla, eks vajalik. Aga samas Katriin tõi ka välja, et üks tänapäeva kindlasti omadus on see, et vooluga kaasa minemise oskus või olla paindlik, eks, et võib-olla tulebki elu jooksul õppida mingeid muid erialasid ka juurde ja tegelikult see on isegi selles mõttes tark tegu, et omandada nagu mingi 2 näiteks eriala oskused, et juhuslikult, kui nii-öelda ühte eriala, ma ei tea, vaja enam pole või siis sul on olemas teised oskused, mida ka hinnatakse, mida sa saad ka kasutada, et nii mõnigi teeb seda ka, eks, et ja pensioni mõttes, et üldiselt see sõltub jälle, kuidas see areng läheb, eks, et see pensioni kogumine on pikk protsess, eks, et 50 aastat ja suurusjärk on ju. Et kui sa kohe alguses hakkad pihta, et selle aja jooksul ega me ei teagi, kuidas see süsteem muutub, aga üldiselt ideaalmaailmas võib-olla ei peakski üldse muudatusi tegema, et valid lähed pensionikeskuse e-lehele, võtad sealt teised sambad, seal on üks linnukese koht, indeksfondid, paned sinna indeksfondidest linnukese ja valid sealt ühe aktsiatesse investeerima indeksfondi ja sellest võibki piisata, et kui siis ütleme ülejäänud keskkond jääb samaks. Aga kui midagi muutub, seda on raske ette näha, et võib-olla siis tuleks vaja mingeid valikuid teha ja ei ole täitsa välistatud, et mingi hetk hoopis peaks raha välja ka võtma, et kui midagi väga praegu nähes väga ebatõenäoliselt toimub, eks. Katriin, kuidas sina sellesse eriala näiteks vahetamise teemasse suhtud? Ma olen nõus, et tark on oma teadmisi ja erialasid hajutada, ehk siis kui räägitakse investeeringute hajutamisest, et riski maandada, siis saad täpselt sama asja teha oma eriala ja oma teadmistega. Tegelikult, kui vaadata tagasi, siis ma olen täpselt sama teinud. Ma alustasin turunduses. Ma võiksin teoorias minna ja töötada hetkel kaugturunduses. Samas ma alguses õppisin IT-d. Ma võiks minna teoorias õppima või edasi õppima arendajaks. Nüüd see finantskraad, mida ma lõpetan, ma võiks minna kuhugi, ma ei tea, konsultandiks, mis iganes ühesõnaga, et ma olen, et mis teadmised ma saan nendest asjadest, mida ma õpin ja tegelikult see on aidanud mul ka valida ja olla valiv nende töökohtade osas, mis ma saan, et ma ei pea võtma esimest töökohta, et ma võin vahepeal näiteks väga hea ümberõppimise hetk või ei olnud ümberõppimise hetk, aga ma ikka pidin väga palju mõtlema, oli eelmine aasta, kui ma töötasin ühes teises firmas ja selle firma finantsid ei läinud väga hästi ja nad koondasid terve mu tiimi. Ehk siis mina olen olukorras, kus õnneks ma olin juba tegelenud säästmisega, investeerimisega, mul oli tagavara, aga mul oli nüüd võimalus korraks jälle hüpata oma nii-öelda teise töö peale, sotsiaalmeedia töö peale, keskenduda natuke rohkem sisuloomele, teha seal nii-öelda tuua natuke rohkem sissetulekuid, kui ma tavaliselt näiteks teen praeguses olukorras. Ja siis, kui ma leidsin uue töö, mille puhul mul päriselt oli kiireks, siis ma ütlesin jah, aga ma sain mitu erinevat pakkumist ja mul oli päriselt valiku võimalus. Ehk siis, kui sa oled nii-öelda oma oskusi laiendanud piisavalt, siis lõpuks sul on rohkem valikuid ja sa saad olla ise valiv ja natuke see on ka finantsiliselt targem, sellepärast, et sul on nii-öelda, ma ei tea, mis eestikeelne sõna on, nii-öelda bargaining power, et sa ei pea võtma lihtsalt ükskõik mis pakkumist vastu, mida nemad sulle annavad, vaid sa võid tegelikult küsida, mis on sinu jaoks see pakkumine, mis sobib. Et sellepärast see on väga-väga kasulik ja ümberõppimise mõtles, sa ei tea mitte kunagi, kui sind koondatakse, kui sa ei tööta iseenda firmas ja iseenda firma puhul täpselt samamoodi, sa ei tea mitte kunagi, kui näiteks finantsid on väga keerulised sisuloome maailmas. Firmad keskenduvad palju vähem turundusele, sellepärast et nad peavad üldse suunama raha sellele, et nende firmat elus hoida ja siis see turundus võib-olla ei ole kõige nii-öelda prioriteetsem koht. Ehk siis jällegi hajutada enda teadmisi ja seda, millega sa tegeled. Ja see on väga oluline punkt, mis sa välja tõid, Katriin, just see, et kui noorena meil on see rahaline puhver, just, eks ole, me oleme teadlikult investeerinud ja kogunud, siis meil ongi see enesekindlus ja meil on see
power või meil on see võimalus, eks ole, öelda ei mingitele näiteks tööpakkumistele või täpselt valida see, mis meie nii-öelda hinge kosutab, eks ole, mis meile meeldib. See tegelikult ongi seotud selle tänase viimase küsimusega ka, mis me jõuame siin veel kiirelt arutada, et kuidas panna noored varem kogumise peale mõtlema ja selle olulisuse peale mõtlema, et Arvo, mis sina vastaksid? No eks siin on selline teavitustöö üks roll, et mina ütleksin nagu riigi poole ka vaadates, meil Sotsiaalministeerium äkki saab ka kuidagi kaasa aidata, et juba koolides räägitakse sellest, eks põhikoolis juba keskkoolis räägitakse sellest rahatarkusest, investeerimise vajalikkusest, et ega need noored inimesed peavad ju ikkagi, nagu meil on päris palju rääkinud, et mõistlik on aru saada, miks sa seda teed, et miks sa õpid, et samamoodi noored tahavad teada, et aga miks ma peaks või miks ma peaks investeerima, mis sellest mulle kasu on, eks, et ja see teadmine see ongi, et seda peaks selgitama ja koolis juba selgitama, et ja võib-olla ma ei tea, sõbrad äkki keegi investeerib ja küsib, et nagu ühesõnaga mõistlik huvi, aga ka nii-öelda riigi poolt kindlasti võiks see kooliprogrammis näiteks olla juba need teemad sees. Katriin, 30 sekundit sulle, mis sa arvad? Ma olen nõus. Ma arvan täpselt sedasama, et Eesti on väike riik ja kui Eesti tahab, et ta väikse riigina jõuaks kaugele, siis ta peab tegema midagi teisiti, mida teised teevad ja finantskirjaoskus võib olla üks asi, mida nad teevad teisiti või mida Eesti teeb teisiti. Sellepärast, et miks mina pidin minema õppima finantse ja poliitikat selleks, et aru saada, kuidas maailm toimib, miks seda juba süüdsi ei õpetatud koolis, et finantskirjaoskus oleks nii vajalik õppeaine ja ka majandusteadmised juba gümnaasiumis, sest et neid õpetatakse võib-olla vales vanuseastmes, kus sa veel ei taju, kui tähtis see on. Ja siis, kui sa jõuad sellesse vanusesse, kus see päriselt hakkab rolli mängima, siis millegipärast seda vähemalt minu koolis õigel ajal ei tulnud. Ja sellepärast ma läksingi õppima seda ülikooli. Ehk siis jah, haridus, ma arvan ka, on kõige põhi. Super, aitäh sulle, Katriin. Meiega täna videosillade liitumast, aitäh sulle, Tarvo, nende mõtete ja vastuste eest.